Аз илмудан англаву бар адам биле шу мен айтагъан затны. Бизин шариатда правила ёкъ. Пайхаммар этмеген затны этме ярамай деген правила ёкъ. Правила бар, пайхаммар этмегиз деген затны этме ярамай. Къарагъыз бугъар. Пайхаммар этмеген затны этме ярамай деп правила ёкъ. Ал илмудан бир аз сама, бир аз сама ийислик ишлеген адам шо правиланы тапмас. Пайхаммар этмеген затны этме ярамай деп. Правила бар, пайхаммар этмегиз деген затны этме ярамай деп. Этмеген зат башгъа, этмегиз деп гери ургъан зат башгъа. Бугъар далил Къуран аят: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчи, пайхаммар не зат булан сизге буюрса, шону тутугъуз, не затдан гери урса, шондан гери урулунугъуз, дей. Аллагьу Таала айта, не затдан гери урса, шону этмегиз, дей. Аллагь айтмай ки, не затны пайхаммар этмесе, шону этмегиз деп айтмай. Не затдан сизин гери урса, шону этмегиз, дей. Шулай илмудан англамагъа тарыкъ сёйлемек учун. Онда гирип, интернетлеге де охуп бир литератураланы да, шолай бир алим аты болса да, оьзлер шу, шолай гьар затны алдынгъы алимлеге, алдынгъы имамлагъа, оьзлени эдеби ёкъ адамланы сёзлерин алып шондан. Бакъ, имам Шафии кимдир? Пайхаммар амин деп айтгъан, амин я раббал аламин деп имам Шафии янгы шариат чыгъаргъанмы деп. Гьа, булар да англаву ёкъ адамлар тюз айта, пайхаммардан артыкъ боламы имам Шафии деп. Муна шулайына питнелер бола, къардашлар. Имам Шафии йимик биз пайхаммаргъа табиъ бола эдик буса, имам Шафии йимик биз Къуранны, гьадисни англай эдик буса, не бар эди бизге? Булай питнелер болармы эди? وآخر دعوانا أن الحمد لله.